Sıfırdan şömine nasıl yapılır onu anlatıyorum. Şimdi kumanda alıcısı ve kumanda aynı paketten çıkıyor. Öncelikle kumanda alıcısıyla kumandaya aynı numaraları vuruyoruz. Burada örnek olsun diye bir tane kumanda alıcısıyla bir tane kumanda aldım. Buna 1 diye numara vurduysam buna da 1 olarak vuruyorum. Çünkü bu kumanda alıcısını sadece bu kumanda, aynı paketten çıkan kumanda kontrol edebiliyor. Başka kumanda bunu kontrol edemiyor. Öncelikle bunları ayırıyorum. 1'e 1, 2'ye 2, 3'e 3 diye bütün kumandalara numara vuruyorum. Şimdi bir kumanda alıcısının nasıl paketlendiğini anlatıyorum. Şu şekilde paketleme yapıyoruz. Şu ilk kablo, siyah kablo sola yatıyor. Şu şekilde. Devamında sarı kablo bunun yanına yatıyor. Üçüncü ve dördüncü olarak kırmızı ve siyah kablolar yan yana bunların yanına yatıyor sola doğru. Şu şekilde. Şuradaki beyaz anten kablosu sağa yatıyor. Şöyle oluyor. Şuradaki iki kablo da boşta kalıyor. Buradaki ilk siyah kabloyla sarı kablonun ucuna iki tane 25'er santim kablo bağlıyorum. Biri kahverengi, biri mavi olmak üzere. Kahverengi 25 santim kabloyla, kestiğim kabloyla sarı kabloyu bağlıyorum. Ve sağa yatırıyorum. 25 santimlik kestiğim mavi kabloyla da şu siyah kabloyu bağlayıp gene sağa doğru yatırıyorum. Ondan sonra etraflarını bantlıyorum. Bu şekilde bir paket oluşturuyorum. Şimdi o paketi yapacağım. Bitmiş halini göstereceğim. 25 santim mavi kabloyu siyahla bağladım. Ucunu açık bıraktım. Ucunu bantlamıyorum. Yine 25 santimlik kahverengi kabloyu da sarı kabloyla bağladım. Ucunu açık bıraktım. Bağlamıyorum. Bantlamıyorum. Kabloları yatırdım sırayla. Mavi siyah, kahverengi sarı. Devamında siyah ve kırmızıyı sola doğru yatırdım. Sonra anten kablosu. Bunu sağa doğru yatırdım. Bu kablolar boşta. Bu kablolar da boşta. Üstünden bantladım. Bantlarken şuradaki hava alacak kısımları kapatmayacak şekilde, ızgaraları kapatmayacak şekilde bantladım. Şöyle komple sardım. Ve numaranın üstünü kapatmayacak şekilde. Burada kumandanın numarasını net görmem gerekiyor. Aynı işlemi sol tarafa da yapacağım. Bantlama işlemini. Aynı şekilde sola da bant attım. Şimdi altına çift taraflı yapışkanlı bant, çift taraflı bant yapıştıracağım altına. Geniş bir şekilde. Çift taraflı bantı da altına yapıştırdım. Bunun üstündekini sıyırmıyorum. Bu şekilde kalacak. Son montajı yaparken kutunun içine bunu çıkartıp, koruyucusunu çıkartıp öyle yapıştıracağız. Şu an bu şekilde kumanda devrem hazır. Kumanda paketim hazır. Şimdi bu gördüklerinin ismi trafo. Bunlarla trafo paketini oluşturacağım. Her bir şöminede 4 tane trafo kullanıyorum. Bunların girişleri 220 volt. Çıkışları normal led gerilimi. Yani buraları birleştirip şu kumanda alıcısıyla bağlayacağız. Sağ taraflarına da ledler bağlanacak. Şimdi şöyle başlıyoruz. Öncelikle bunları üst üste birbirlerine yapıştıracağız. Ama önce uçlarını kontrol ediyoruz. Uçları açık mı değil mi? Eğer ki şu uçlar açık değilse uçlarını açıyoruz önce. Evet, uçlarını rahatlıkla bağlantı yapılabilecek bir şekilde 1-1,5 santim kadar açtım her iki tarafın. Şimdi bunları üst üste
çift taraflı bantla yapıştıracağım. Evet, bunları üst üste yapıştırdım. Şu şekilde. En üsttekini şu şekilde yan yapıştırıyorum. Bunun nedeni montaj kolaylığı. Bu taraf duvara yapışacak yani. Kutunun duvarına yapışacak o yüzden. Bu tarafta kutunun tabana yapışacak. Şu şekilde duracak kutunun içinde. Şimdi uçları birbirine bağlayacağım. 4 tane mavi kabloyu birbirine bağlayacağım önce. Evet, 4 mavi kabloyu birbirine bağladım. Uçlarını birleştirdim. Oynamamaları için de ortadan klip sattım. Şimdi üstteki iki trafonun kahverengi kablolarını birbirine bağlayıp aynı şekilde klip satacağım. Evet, birinci ile ikinci trafonun kahverengi kablolarını da birleştirdim. Ortadan klip sattım. Şimdi en alttaki trafonun altına ve en üstteki trafonun altına buraya iki tane çift taraflı bant yapıştıracağım. Çift taraflı bantlarımı da yapıştırdım. Böylelikle trafo paketlemesini de bitirdim. Şimdi önceden paketlediğim şu kumandayla trafoyu birleştireceğim. Birleştirirken şuna dikkat ediyorum. Kumanda tarafından gelen şu mavi kablo mavilerle birleşecek, bantlanacak. Gene kumanda tarafından gelen kahverengi kablo, şu kablo, üstteki iki tane kabloyla birleşecek, iki trafonun kablosuyla birleşecek, bağlanacak ve bantlanacak. Üçüncü olarak şuradaki kumandadan gelen beyaz kablo, şu alttan gelen beyaz kablo, üçüncü trafonun kahverengi kablosuyla birleşecek, şu kabloyla. Üçüncü trafonun kahverengi kablosuyla birleşecek. Son olarak da gene kumanda alıcısından gelen mavi kablo trafo paketindeki dördüncü trafonun kahverengi kablosuyla birleşecek, bağlanacak ve bantlanacak aynı şekilde. Şimdi bunları yapacağım. Bağlarken de nasıl bağladığımı görün. Şu şekilde bağlıyorum. Şöyle döndüre döndüre bağlıyorum birbirine. Bağladıktan sonra bu kabloyu yatırıyorum şu şekilde. Bağladım hepsini birbirine. Yatırdım. Yatırdıktan sonra bantlıyorum. Bağlantıları bu şekilde yapıyorum. Bir miktar kablo kopartıyorum. Şu şekilde. Şu boy. Şu boyu kabloyu kopartıp şöyle bağlıyorum. Sıkı bir şekilde. Şöyle sıkı bir şekilde bağlıyorum. Yani hiçbir şekilde iletken gözükmeyecek. Kablonun ucu açık ya. O iletkenler gözükmeyecek şekilde bağlıyorum. Şu şekilde. Tüm kablolarımı bağladım. Kahverengiyle kahverengilere, üstteki iki tane kahverengiyi, mavi ile buradaki dörtlü maviyi, gene kumandadan gelen beyazla üçüncü trafoyu, kumandadan gelen lacivertle de dördüncü trafonun kahverengisine şu şekilde bağladım. Net bir şekilde gözüküyor. Şimdi ortadan bir tane klip satacağım bunlar sabit kalsın diye. Evet, şu şekilde ortadan klipsimi de attım, sabitledim. Kumandayla trafoları birleştirdik. Yani kumanda paketiyle trafo paketini birleştirdik. Şimdi sırada şuradaki kahverengi, sarı ve mavi siyah kablolarına
motor bağlayarak, motor kablolarını bağlayarak lehim yapmaya geldi. Önce kabloları buraya bağlayacağız, motor kablolarına. Renkleri fark etmez, yön olarak hiçbir şey fark etmez, ifade etmez. İstediğin gibi buraya kabloları bağlayabilirsin. Aynı kabloyu buraya da bağlayabilirsin, buraya da bağlayabilirsin. Sıkıntı yok. Birini buraya, birini buraya ya da birini buraya, diğerini, ötekini buraya olacak şekilde motor kablolarını bağlıyorsun. Bağladıktan sonra lehim atıyorsun üstlerine. Lehim attıktan sonra bantlıyorsun ikisini de. Şimdi onu yapacağım. Evet, şimdi lehimi de attım. Önce bağladım, sonra lehimledim, üstüne bantımı da attım. Bu hale geldi. Şu şekilde. Şimdi elektronik devreyi tamamlamak için trafoların sağ tarafına ledlere bağlayacağım. Tek tek bantlayacağım. Evet, sağ tarafa ledlerimi de bağladım. Şu şekilde göstereyim. Kırmızı ile kahverengi bağlanıyor. Siyahla mavi bağlanıyor. Kırmızı kahverengi artı, siyahla mavi de eksiği temsil ediyor. İlk trafoya modül led bağlanıyor. Daha önceden modül ledlere ucuna kablo bağlamıştım. Bu modül ledlerin kablosunun, kahverengi ve mavi kablosunun uzunluğu 45 santim. 45 santim mavi ile kahverengi kablo kestim. Modül ledin ucuna bağladım. Bağlarken şuna dikkat ettim. Şurada modül ledin ucunda artı ve eksi yazar. Artı kablo kırmızı beyaz. Eksi kablo da düz beyazdır. Kırmızı beyazın ucuna kahverengi önceden kesip hazırladığım 45 santimlik kahverengi kabloyu bağlayıp bantlamıştım. Beyazın ucuna da aynı boy mavi kabloyu bağlayıp bantlamıştım. Bu şekilde paket halinde hazırlamıştım. Bu modül ledleri de 4 taneli 4 göz kesmiştim. 1, 2, 3, 4. Dörtlü modül led şeklinde kestim. Uçlarına kabloları bağladım. Kabloları da buraya gelip birinci trafoya bağlıyorum. Kahverengi kırmızıya gelecek şekilde, mavi yani eksi de siyah gelecek şekilde. Aynı şekilde önceden mavi tema led ve kırmızı tema ledleri hazırlamıştım. 2 tane led daha hazırladım. Bunlardan kırmızı olan tema led ucuna 55 santim boyunda bir kahverengi bir mavi kablo lehimledim. Bu kabloların boyu 55 santim. Tema ledlerin kabloların boyları 55 santim. Modül led kablo boyu ise 45 santim. Aynı şekilde bunları da bağladım. Kahverengi ile kırmızı artı, mavi ile siyah eksi. Burada da lehimlerken onlara göre lehimledim. Yani kahverengiyi şuradaki görüyorsunuz yukarıdaki artıya kahverengiyi lehimledim. Eksiye de maviyi lehimledim. Kırmızı tema ledi de 3. trafoya taktım. Aynı şekilde mavi tema ledi de hazırladım. Bu mavi tema ledi de 4. trafoya bağladım. Bağlantılar aynı. 2. trafo boşta kalıyor. Bu 2. trafoya son montaj esnasında kütük ledi bağlanacak. O kütük ledler de hazır. Daha önce hazırladım. Kütük ledlerin boyları 45 santim. Modül ledlerin kablo boyu ile aynı. Şimdi son montaja geçmeden önce yapılması gereken hazırlıklardan biri de asetat hazırlığı.
Bu asetatlar zaten kesili geliyor. Önce bunları delmek gerekiyor. Şöyle alttan 3 santim, sağdan da 2 santim olacak şekilde işaretleyip deliyoruz. Bir havyanın ucuyla delebilirsiniz. Buradan buraya 3 santim, buradan buraya 2 santim olacak şekilde delik açıyoruz. Ondan sonra biraz pay bırakarak önceden lehimlediğimiz kablo boyları 45 santim olan kahverengi ve mavi kablo lehimlenmiş kırmızı renkte kütük ledi pay bırakarak bu şekilde yapıştırıyoruz. Yapıştırırken bu kütük ledin ortası 4 santim yukarıya gelecek. Asetatın altından 4 santim yukarıya gelecek. Şuralara geliyor yani 4 santim. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Soldan da pay olacak, sağdan da pay olacak. Özellikle delikle arasında pay olacak. Bu şekilde asetatları hazırlıyoruz. Sonra bunların üstüne yakılmış köpükler yani kütükler yapıştırılacak. Tabii kütük yapıştırılmadan önce bu kabloların bu delikten içeriye geçirilmesi gerekiyor. Önce kablolar delikten içeri geçecek. Ondan sonra üstüne köpük yapıştırılacak. Köpük yapıştırılırken de köpüğün boyu 68,5 santim olacak. Şöyle boyu 68,5 santim olacak. Yüksekliği de 6,5 ile 7,5 santim arası olabilir. 6,5-7,5 santim arası olabilir. Bu şekilde kesilecek. 68,5'a örneğin 6,5 ya da 7,5 kesilecek. Yapıştırılırken de şöyle yapıştırılacak. Sağdan, soldan ve alt kısımdan 4'er milim boşluk bırakılarak yapıştırılacak. Yani bu ledin üzerine köpük yapıştırılırken sağdan, soldan ve alttan 4'er milim boşluk bırakılarak yapıştırılacak. Ne demek istiyorum? Yani buraya tam dayanmayacak. 4 milim pay olacak. Buraya da tam dayanmayacak. 4 milim yukarıda pay olacak. Şöyle yukarıya doğru. Şuralara yapıştırılacak. Şuradan başlayacak. Soldan da 4 milim boşluk olacak. Buralardan sonra köpük başlayacak. 4 milimden sonra köpük başlayacak. Bu şekilde yapıştırılacak köpüklerin hepsi. Köpükleri yapıştırırken şimdi elimde köpük yok, hazır yakılmış. Köpükler yapıştırılırken şöyle köpüğü dikdörtgen gibi düşünürsek, şöyle uzun bir dikdörtgen gibi düşünürsek, köpüğün altını çevirdik. Yani şurası yakıldı diyelim, şurayı çevirdik altına. Kenarlara döküyoruz. Kenarlara ne döküyoruz? Hızlı yapıştırıcı döküyoruz. Hızlı yapıştırıcı böyle en kenarlara. Ortalara asla gerek yok. En kenarlara şöyle aşağı doğru böyle tamamen çerçeve şeklinde hızlı yapıştırıcıyı döküyoruz. Ondan sonra buraya o paylarla oturtuyoruz. İşte 4 milim buradan, 4 milim buradan olacak şekilde, 4 milim soldan olacak şekilde şöyle oturtuyoruz. Oturttuktan sonra iyice bastırıyoruz. Biraz bekliyoruz. Bekledikten sonra işte kaç saniye? 10 saniye bekliyoruz bastırıp. Bekledikten sonra elimize hızlı yapıştırıcının hızlandırıcı spreyini alıp kenarlarına bastırırken bir yandan kenarından sıkıyoruz, üstlerinden, yanlarından. Spreyi sıkıp ondan sonra kontrol ediyoruz. Asetatla köpük arasında yukarıda, aşağıda, sağda, solda boşluk kalmış mı? Boşluk kalmışsa oraları da birer damla damlatıyoruz. Bastırıp
hızlı yapıştırıcıyı spreyini sıkıyoruz. Yani hiç boşluk kalmayacak hemen hemen. Kenarlarda, yani köpüğün çerçevesinde hiç boşluk kalmayacak. Çünkü boşluk kalırsa bu sefer buradan LED'in ışıkları sızıyor, kötü bir görüntü veriyor. Bu şekilde asetat ve köpük hazırlanıyor önden paket halinde. Diğer bir işlemse bu efekti veren mil ve folyonun hazırlanması paket halinde. Şu şekilde hazırlanıyor. Onu da anlatalım. Şimdi önceden kesilmiş hortumlar, 2,5 santim kesilmiş hortumlar şu millerin ucuna geçiriliyor. Fakat geçirilmeden önce yarıya kadar içine, hortumların içine hızlı yapıştırıcı sıkılıyor. Ondan sonra mil yarıya kadar, hortumun yarısına kadar geçiriliyor içeri. Biraz döndürülüyor, bastırılıp yapıştırıcının etkisi arttırılıyor, sabitleniyor. Ondan sonra dışarıdan şu aralardan hızlı yapıştırıcının hızlandırıcısı, aktivatörü sıkılıyor. Bu şekilde hazırlanıyor. Bunun folyosu nasıl hazırlanıyor onu göstereyim. 2 tane 4 santime 120 santim boyutunda 2 tane şerit folyo kesiliyor. Kesildikten sonra kedi merdiveni şeklinde katlanıyor. Kedi merdiveni şeklinde katlama bittikten sonra da şurada göstereyim. Katlama bittikten sonra da şuraları ayrılmasın diye şu aralara sadece üst ve en altına hafif silikon sıkılıyor. Katlanma şeklini alabiliyor. Şuralara silikon sıkmayı da yapıştırmayı da Gökhan biliyor. Sıkıldıktan sonra şu şekilde ben katlıyorum bunu. Yan keskiyle kesiyorum. Onu da göstereyim. Şöyle yapalım. Şimdi şu şekilde katlıyorum. Katladıktan sonra düzgünce önce buradan yan keskiyle kesiyorum. Sonra buradan kesiyorum. Şöyle. Bir de arkasına yapıyorum aynı işlemi. Çünkü bu kalın olduğu için ta dibe kadar delik açılmıyor. Şu şekilde. Şu şekilde delik açılmış oldu. Şimdi bu delikten o mili geçireceğim. Şimdi bu delikten mili çok kolay bir şekilde şöyle geçiriyorum. Geçirdikten sonra ortasına kadar getirdim şöyle şu şekilde. Ortasına kadar getiriyorum. Ondan sonra yukarı aşağı bunları böyle çok kolay bir şekilde açıyorum. Hemen şipşak çok kolay bir şekilde bunları açıyorum.
Sonra bunların sabit durması için, şu folyonun sabit durması için şuradan, üstten ve alttan bunları elektrik bandıyla bağlıyorum. Bitmiş halini göstereyim. Şu da bitmiş hali. Üstten ve alttan bunları elektrik bandıyla bağlayarak sabitledim. Direkt üstünden bant attım yani. Başka bir şey yapmadım. Şu şekilde artık bu dönerek efekt verecek. Dikkat edilmesi gereken noktalardan biri de şu. Millerin ucu tıraşlı olmalı. Yani çapak veya sivrilik, aşırı sivrilik olmamalı. Yuvarlak olmalı. Evet. Son montaj öncesi bir de kutu kaplaması yapıyoruz. Kutularımız atölyeden işte şurada takozu çakılı bir şekilde geliyor. Takoz çakılı bir şekilde geliyor. Biz bunun içini siyah kaplıyoruz. Siyah mukavva kağıdıyla bunu kaplıyoruz. Kaplarken tutkalı olarak iskelet tutkalı kullanıyoruz. Şöyle kanalları aşmayacak şekilde içine kaplıyoruz. İskelet tutkalında şu şekilde tüpten sıkacağız. Bu tüple köşelere şu şekilde mesela hızlıca köşelere dört köşeye şöyle şerit şeklinde, çizgi şeklinde, çerçeve şeklinde sıkacağız. Ondan sonra şöyle bir çapraz atacağız. Çapraz. İstersek ortaya, yukarıdan aşağı. Ondan sonra üstüne kağıdı yapıştırıyoruz. Bu kadar kolay. Bunu da yaptıktan sonra kutuyu deliyoruz şuradan. Çünkü dışarıdan bunun içine güç kablosu girecek. Şu şekilde delik açıyoruz. Arkadan. Arkadan oradan. Ne taraftan diye düşünürsen kutuyu önden baktığım zaman sol alt tarafından. Şu taraftan delik açıyoruz. Burası sağ tarafı, takozun olduğu taraf. Önden baktığım zaman kutunun içine takozun olduğu taraf sağ taraf. Deliğin olduğu taraf sol taraf. Delik sol alta gelecek. Kutuya önden baktığımda. Buradan delik açıyoruz. Ondan sonra son montaj başlıyor.